darlleniad bore yma, gyfeillion, yn dod o 1 Brenhinoedd, 19, a dwi'n darllen adnodau 1 i 18, a dwi'n dyfynnu o Bible.net. Dyma Ahab yn dweud wrth Jezebel beth roedd Elias wedi wneud, a'i fod wedi lladd y proffwydi i gyd. Felly dyma Jezebel yn anfon neges at Elias i ddweud, boed i'r diwiau fy melltithio i, os na fydda i, erbyn yr adeg yma fori, wedi dy ladd di, fel gwneis ti eu lladd nhw. Roedd Elias wedi dychryn a dyma fo'n dianc am ei fywyd i Beersheba yn Juda, a dyma fo'n gadael ei was yno, a cerdded yn ei flaen drwy'r dydd i'r anialwch. Yna, dyma fo'n eistedd o dan lwyn banadl a gofyn am gael marw. Dwi wedi cael digon arglwydd. Cymer fy mywyd i. Dwi ddim gwell na'm hynafied. Yna, dyma fo'n gorwedd i lawr a syrthio i gysgu dan y llwyn. A dyma angel yn dod a rhoi pwt iddo a dweud, cod, bwyta. Edrychodd o'i gwmpas, ac roedd yna fara fflat wedi ei bobi ar gerrig poeth, a jwg o ddŵr wrth ei ymyl. Dyma fo'n bwyta ac yfed, ac yna yn mynd yn ôl i gysgu eto. A dyma'r angel yr arglwydd yn dod eto, rhoi pwt iddo a dweud, cod, bwyta. Achos mae taith hir o dy flaen di. Felly dyma fo'n codi a bwyta ac yfed. Yna, ar ôl bwyta, cerddodd yn ei flaen, ddydd a nos am 40 diwrnod, a cyrraedd Sinai, mynydd yr arglwydd. Dyma fo'n mynd i mewn i ogof i dreiddio'r nos. Yn sydyn, dyma'r arglwydd yn siarad gyda gael. Beth wyt ti'n neud yma, Elias? A dyma fo'n ateb. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd, y Duw holl bwerus. Ond mae pobl Israel wedi troi cefn a dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu da llorau a lladd y broffwydi. A dyma fi yr unig un sydd ar ôl, ac maen nhw eisiau fy lladd i hefyd. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos allan a sefyll ar y mynydd o'n blaen i. A dyma wynt stormus yn chwythu o flaen yr arglwydd, a taro'r mynydd a'r creigiau nes achosi tirlithriad. Ond oedd yr arglwydd ddim yn y gwynt. Ar ôl y gwynt roedd yna ddaeargryn, ond oedd yr arglwydd ddim yn y ddaeargryn. Wedyn ar ôl y ddaeargryn daeth tân, ond oedd yr arglwydd ddim yn y tân. Wedyn ar ôl tân roedd distawrwydd llwyr. Pan glywed Elias hyn, dyma fo'n lapio ei glogyn dros ei wyneb a mynd i sefyll wrth geg yr ogof. A dyma lais yn gofyn iddo. Beth wyt ti'n neud yma, Elias? A dyma fo'n ateb. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd, y Duw holl bwerus. Ond mae pobl Israel wedi troi cefn a dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu a llorau di a lladd y broffwydi, a dyma fi yr unig un sydd ar ôl, ac maen nhw eisiau fy lladd i hefyd. Dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos yn ôl y ffordd eithos di, a mynd ymlaen i anialwch Damascus. Dos i eneinio Hasael yn frenin ar Syria. Wedyn rwy ti eneinio Jehu fab Nimshi yn frenin ar Israel. Ac Eliseis fab Shaphat o Abel Mechola i gymryd y leidi fel proffwyd. Bydd Jehu yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhagdedd i'r Hasael
a bydd Eliseis yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu. A gyda llaw, mae gen i 7,000 o bobl yn Israel sydd heb fynd ar ei gliniau i addoli Baal a chusanu ei ddelw. Diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Beth am i ni blygu'n pennau mewn gweddi? Bendigedig fod o Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, y tad sy'n trygarhau a'r Duw sy'n rhoi pob diddanwch. A mae ni'n diddannu ym mhob gorthrymdir, er mwyn i ni wneud trwy diddanwch a gawn ganddo ef, allu diddannu'r rhai sydd dan bob math o orthrymder. Diolch i ti, Dad, Nefel, mae ti yw Duw holl diddanwch, holl gysur arglwydd. Y Duw sydd yn cysur o ni, er mwyn i ni gael cysur o eraill arglwydd. Y Duw llawn cysur, llawn sigarhad, llawn gras arglwydd. Bo' ni bechaduriaid yn cael dod ato ti fan hyn o dy flaen di arglwydd, o flaen dy orsedd di. Ni'n heiddi cael gwneud hynny arglwydd? Na, ni ddim. Ni'n bechadurus arglwydd, ni'n aflan. Ond ni'n cael ein golchi ymlaen arglwydd. Trwy waed Iesu Grist, diolch i ti am hynny arglwydd, bod ni'n cael y fraint yma, bod ni'n cael hawlio arglwydd. Cael ni'n lleidfa efo ti, bod ni'n cael hawlio, cael cymyn arglwydd fel hyn. Cymyn efo chdi. Yn tad Nefel, Aba Dad. Y dadi. A ni'n dal o di yn Aba arglwydd. Diolch i ti arglwydd bod ti'n Duw sydd yn caru maddau. Y Duw sydd yn caru sigarhau. Y Duw sydd yn bresenoldeb i ni arglwydd ym mhob achlysur, ym mhob sefyllfa. Mae y bywyd yma'n taflu ato ni arglwydd. Arglwydd, helpa ni gofio hynny pob tro arglwydd. I ni gofio o ble mae'n nerth ni'n dod. O ble mae'n cysur ni'n dod arglwydd. I ni beidio bod fel Elias yn rhedeg i ffwrdd arglwydd, yn rhedeg i ffwrdd ac yn cuddio oddi wrth y ti arglwydd. Ond i guddio ynddo ti, i lochesu ynddo ti arglwydd. Arglwydd ni'n gweddio, wedi gweddio yn barod arglwydd am y rhai sydd dan o thrymder ar hyn o bryd, sydd yn yr ysbyty, sydd methu bod yma wahanol resymau arglwydd. Arglwydd ni'n gweddio am dy gysur, i ti fod yn dduw diddanwch arglwydd iddyn nhw. O bob diddanwch, o bob cysur yn ystod yr adeg yma. Arglwydd ni'n gweddio hefyd am sefyllfaoedd yn y byd sy'n tu hwnt i'n gallu ni mewn ffordd i wneud pethau ymarferol falle arglwydd. Ni'n meddwl am y cyfarfod heddiw yma arglwydd, y cyfarfod heddwch. Y heddwch yn Gaza arglwydd. Arglwydd pobl sydd yn hidio am y sefyllfa yma arglwydd, sydd yn poeni amdani arglwydd, a ni'n gofyn i ti anrhydeddu hynny arglwydd. I ti ddod â dy ras ac i ti ddod â dy heddwch i'r ardal honno arglwydd. Ti sydd wrth y lliw arglwydd, ti yw'r brenin wrth y lliw arglwydd. A ti sydd awdurdod dros bob peth. Ti yw'r arglwydd sydd yn
yn creu y daeargryn sydd yn creu y gwynt o'r Elias. Y Duw nerth arglwydd, y Duw llawn pŵer, y Duw llawn nerth sydd â braich sydd ddim digon byr arglwydd, sydd â braich sydd â digon hir arglwydd i ymwneud yn y sefyllfa yma. Ni'n gofyn i ti rwan i ymyrryd yn y sefyllfa yn Gaza, arglwydd, ac yn sefyllfaoedd eraill o gwmpas y byd, sydd yn teimlo mor anobeithiol arglwydd, ond mae'n wastad obaith efo ti. A ni'n gofyn i ti trwy dysbryd dorri drwedd yn y sefyllfaoedd hynny. Gadewch i ni gydweddio gweddi'r arglwydd yma'n gilydd. I'n tad, o'r hwn i ti'n y nefwy, sancteidiau denwm, deled y deuddas, gwneled dywyllus, ac eithyn y neb, felly ar y ddeud. Dyra i ni heddiw eich barad yna, a madda i ni ei dyledion, fel y mae ddiw i dair dyledion. Nac ar y ni brofedigau, eith y gwared ni rhag trwy, gan ys eiddo'n sy'n y deuddas, a'r nerth, ag ogoniant, yn oes oes. Amen. Felly, gawn ni'n ail emyn bore yma. Emyn 542. 542. Rhaid yr oesoedd cuddia fi, fy mwyn yr hollwyd di. Boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt o ddysglus ffriw a gaed, fy nglanhau o farwol rym, ac eogrwydd, pechod llym. Tra bwy'n tynnu fanadl frau, pan fo llygaid hyn cael. Pan fwy'n hedfan uwch y llawr, ac yng ngwydd orsedd fawr. Graig a hollwyd ero fi, gad i'm lechu yno ti. 542.
Dwi'n mynd i ymddiheuro o flaen llaw, gyfeillion. Wel be, ar ei sbectol darllen ni, da nhw falu doi, felly mae jyst bach o superglue yn dal nhw at ei gilydd, felly rhaid chi addo peidiwch â chwerthin os dyn nhw jyst yn disgyn off yng ngwyneb hanner ffordd trwy'r bregus. Ynde. Anyway, ta waith. Yn i fod ymlaen. Felly o'n i'n darllen yn dod yn o lyfr un brenhinoedd yn dod yn hanes Elias, y proffwyd, ynde. A chi'n cofio'r hanes, mae o, wel, beth sydd wedi digwydd o flaen hyn, ynde. Chi'n cofio'r hanes oedd Elias a'r proffwyd i Baal yn doedd o nôl flaen pobl Israel. Ac roedden nhw wedi adeiladu allor yn do. Ac roedd Elias wedi deud wrth proffwyd i Baal, wel, na ni gael contest fach yn da, ni weld pwy yw'r diw go iawn. Gawn ni'r yr allor yma, na ni roi'r cig ar ei ben o, a'r coed ar pob peth, a wedyn na ni, gewch chi weddio at Baal, a wedyn na i weddio at Yahweh, Duw pobl Israel, a gan i weld pwy sydd yn gosod y cwbl ar dan yn de. A dyma proffwydi Baal yn cychwyn off yn tydyn a maen nhw'n gweiddi, maen nhw'n erfyn ar Baal, o Baal, granda, anna ni yn de, maen nhw'n torri hunain yn de, a gwaed a pob peth. Dim byd yn digwydd, nag oes yma. Mae Elias yn tydi, mae o'n dechrau gwneud hwyl am ei pen nhw. O, falle di Baal ddim yn clywed, falle bod o'n cysgu. Falle bod ar ei wyliau. Gweidwch yn uwch, medda fo. Ond dim byd yn digwydd. Wedyn mae Elias yn cael ei gyflym, tydi. A mae o'n deithio nhw tollwch ddŵr dros yr allor, yn mae'r peth yn lyb diferol, yn ty. A wedyn mae o'n gweddio ateb fi o arglwydd. Mwyn i'r rhain gael gweld, mae ti ydy'r Duw go iawn. A dyma dan yr arglwydd yn dod i lawr yn tydi a llosgi y cwbl lot yn ilw, y cig, y coed, hyd yn oed cerig yr allor ei hun. Dyma bobl Israel yn disgyn ar ei gliniau. Ynde, ar ei gwyneb a gweiddi yr arglwydd yw Duw go iawn, ynde. Ond beth sy'n digwydd nesaf? Wel, dyma lle dyn ni ym Mhenod 19 yn te. Mae Jezebel, chi'n cofio Jezebel, yr enwog? Mae wedi gael Cymraeg am infamous, ond dyn ni fo. Ynde, Jezebel ynde, graig a. Mae hi'n darganfod beth sydd wedi digwydd yn tydi.
fod y pobl wedi troi ar broffwyd I bal ynde, a'i difan nhw ynde. Mae di ffeindio allan beth sy'n digwydd a wedyn mae hi'n gaddo lladd Elias hefyd yn tydi. Mae'n gyrru neges at Elias yn tydi. Be wyt ti wedi gwneud i'n hoffwyd I? Dwi'n mynd I wneud I chdi, medda hi, ynde. Ond mae Elias, be mae'n neud? Wel, mae o'n ofni am I fywyd yn tydi a mae o'n ffoi. Mae beth gwbl naturiol mewn ffordd I wneud yn tydi I ofni ac I ffoi. Ynde. Ond mae'n syndod achos beth ni'n cael ydy ni'n cael y reversal of fortunes fan, tydy. Ni'n cael lle mae'r sefyllfa wedi mynd o fod yn un o fuddugoliaeth I fod yn un o orchfygiad yn tydi. Mae Elias wedi cael ei diffeatio yn do. Maen nhw'n sôn yn pêl droed neu rygbi. Chi'n cofio ar y commentaries maen nhw'n deud, mae'r team, this team, they've come back and they've snatched victory from the jaws of defeat. Wel, mewn ffordd, be ni'n gweld yma ydy defeat being snatched from the jaws of victory. Yn tydi. Oedd Elias, roedd wedi arbennig byd yn dod, roedd wedi cael y fuddugoliaeth anhygol ma yn dod trwy'n erth yr arglwydd. Oedd Duw wedi dod a dangos pwy oedd o, yn pwy ydi o flaen pobl Israel. Ond rwan dyma fo, mae'n ffoi am ei fywyd. Mae o'n wan yn tydi, mae o'n eiddiol, mae o heb egni I gario ymlaen. A mae'n dweud, arglwydd, dwi wedi cael digon. Cymer fy mywyd I, meddwl fo. Cymer fy mywyd I. Dwi wedi cael digon. Ni gyd yn teimlo fel na weithiau tydyn. Wedi cael digon. Sy'n byd ar ôl yn y tank. Bywyd ddim yn hawdd nac di. Rhywbeth rownd y gornel o hyd. Pethau'n pwysau lawr arno ni. Arglwydd, wedi cael digon. Mae Elias ono, mae'n lythrenol, mae'n disgwyl cael marw, mae'n exhausted yn tydi. Mae wedi cyrraedd pen I denyn. Ac yn sydyn, mae'r angel, mae wedi mynd I gysgu, mae'r angel yn ei ddeffro fo ac yn deud cod, wyta. Achos mae tai hir o dy flaen di. A mae'r angel yn atgoffa Elias fod gyda fo siwrne hesh o'i flaen o. Mae'n ormod iddo fo wneud yn ei nerth I hun. Rhaid iddo fo gael help yr arglwydd yn tydi. Mae'n fwyd ono yn disgwyl iddo fo. Bwyd a diod yn does. Dwy waith mae hynny'n digwydd. Rothwyd Eseia yn deud hyn. Mae hyd yn oed pobl ifanc yn pallu ac yn blino, meddwl fo. A rhai mwyaf ffit yn baglu ac yn syrthio. Ond bydd y rai sy'n pwyso ar yr arglwydd yn cael nerth newydd. Bydden nhw'n hedfan I fyny fel eryrod, yn rhedeg heb flino, a cerdded ymlaen heb stopio. Cyma mae gennym ni ddew yn does, sy'n byth yn pallu. Dio byth yn blino, nac di. I bob un sy'n pwyso ar yr arglwydd, mae hwtha'n derbyn nerth yr arglwydd. Apostol Paul yn deud hyn yn 2 Corinthiaid. Chi'n cofio tair gwaith oedd wedi gofyn i'r arglwydd cymryd y baich yma, be bynnag oedd o, oddi arno fo ynde. A tair gwaith mae Duw yn deud na. Mae fy heirioni yn hen ddigon I ti, meddwl fo. Mae fy nerth I yn gweithiau orau mewn gwendid. Neu fel mae'r cyfieithiad arall yn hoio. Digon I ti fy ngras I. Canis fy nerth I a berffeithir mewn gwendid.
Mae Paul yn mynd ymlaen yn tydi frolio wedyn, mae'n deud. Mae'n deud fynd achos fy mod i'n wan. Mwyn i nerth y Meseia ddal i weithio trwyddo fi fel mae'n deud. Felly dwi'n hapus iawn i frolio yn fy ngwendid. Dwi'n falch medda fo fy mod i'n wan yn cael fy sarhau, yn cael amser caled, yn cael fy erlid ac weithiau'n anobeithio mwyn y Meseia. Achos pan dwi'n wan, mae gen i nerth go iawn. Mae pobl un ohono ni'n tydyn ni'n weithwyr i Grist, ni'n gyd weithwyr dros Grist. Ond hefyd ni ddibynnu yn y bo am nerth. Allen ni'n disgwyl gwneud i waith o, na allen. Allen ni'n wneud dim byd. Felly beth sy'n digwydd nesaf yn y stori? Wel, mae Leias yn dweud, mae Leias yn codi'n tydi, mae'n cerdded 40 diwrnod i fynydd Sinai, mynydd yr arglwydd. A be mae'n neud pan mae'n cyrraedd yna? Wel, mae'n cuddio mewn ogof. A mae Duw yn gofyn iddo fo. Be ti'n neud yma, Elias? Be ti'n neud yma? A dyma fo'n ateb. Duw wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd, meddwl fo, a Duw holl bwerus. Ond mae pobl Israel wedi troi cefn a dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu dy allorau a lladd dy broffwydi. A dyma fi, yr unig un sydd ar ôl. Ac maen nhw'n ceisio fy lladd i hefyd, meddwl fo. A mae Duw yn deud wrtho fo, dos allan a sefyll ar y mynydd o'n blaen ni. Ond be mae Leias yn gwneud? Dwi'n gwneud hynny'n acdi. Mae'n aros yn yr ogof bach, diogel, saff ne. Mae yna wynt cry. Mae yna ddeiargryn. Mae yna dan. Ond mae'n deud hyn, di'r arglwydd ddim yn yr un ohonyn nhw. Nac mae'r arglwydd yn y llais bach tawel sy'n gofyn iddo fo. Be wyt ti'n neud yma, Elias? Chymryd ambell waith ni'n disgwyl i ddew, yn tydi, ni'n disgwyl i ddew wneud rhywbeth mawr. I ni gael intervention mawr, ynddo? Yn ein bywyd. A weithiau mae hynny yn digwydd, ond gan fwyaf, mae Duw yn siarad efo ni yn tydi trwy'r llais bach tawel yna. Yn y cydwybod, ynddo? Llais bach tawel. A dyna beth mae'n neud efo Leias rwan. Be ti'n neud yma? Pam ti'n meddwl Duw yn ailadrodd y cwestiwn? Mae'n siŵr bod wedi clywed ateb cyntaf Elias, ydw. Be sy'n peri iddo fo ofyn yr ail dro? Wel, mae'n rhaid fod ateb cyntaf Elias heb foddhau yr arglwydd, na ddo? A trwy ofyn eto, mewn ffordd mae Duw yn gofyn iddo fo, yn deithio fo hytrach. Tri eto. Tri eto. Be wyt ti'n neud yma? Pam nad wyt ti'n gwrando arna i? Dycha, ti'n gweld mod i'n holl bwerus. Mae'n dangos y gwynt, a'r daeargryn, a'r tân. Y wyrth ar fynydd Carmel o flaen fy mhobol i. Does dim cwestiwn o gwbl ynglyn â fy nerth a fy awdurdod i. Felly na i ofyn y cwestiwn eto, Elias. Be wyt ti'n neud yma? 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 Be wyt ti'n neud y
Ond mae'n ddoniol mewn ffordd, tydi, achos di Leias ddim yn dall hyn, nac di. A be mae'n neud? Wel, mae'n ateb Duw yn union fel o'r blaen. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon, meddwl fo. A dyma fi'r unig un sydd ar ôl bla bla bla. Woe is me yn de. Gwai fi. Gwai fi. Diolch yn dall, nac di. Diolch yn dall be mae Duw yn ei ddeud wrtho. A mae Duw yn gorau sillafu'r peth allan iddo fo, yn tydi? Ydw i erioed wedi dy adael di, Elias? Ond oeddwn ni ddim ono efo ti ar fynydd Carmel, neu yn yr anialwch. Mae fy llaw wedi bod arna ti o hyd. Pam nes ti ffoi o Israel? Pam nad wyt ti'n fy nhrystio i? Proffwyd Eseia'n ysgrifennu hyn. Trystiwch yr arglwydd bob amser, achos wir mae'r arglwydd yn graig am byth. O'n i'n canu'n dod e'n rhai groesoedd cuddia fi fy mwyn yr hollwyd di. Cyfieithiad ydy hwnna de o'r Saesneg. Rock of Ages, cleft for me, let me hide myself in thee. Ac yn ôl yr hanes oedd Augustus top lady yr emynydd. Roedd i'n ysgrifennu hwnna ar ôl iddo fod yn teithio trwy rhyw geunant yn y Mendips yn Lloegr. A cafodd ei ddal mewn storm. A dyma fo'n llochesu mewn bwlch yn y clogwyn. A cafodd ei ysbrydoli i ysgrifennu geiriau'r emyn, Rock of Ages cleft for me, let me hide myself in thee. Mae eisiau ni guddio yr arglwydd yn does, i lochesu ynddo fo. Ni di guddio o ddi wrtho fo. Be sy'n digwydd wedyn? Wel, mae Duw yn rhoi cyfarwyddiadau newydd iddo fo, yn tydi. Dos yn ôl y ffordd eithos di, meddwl fo, a mynd ymlaen i anialwch Damascus. Dos i eneinio Hasael yn frenin ar Syria, a wedyn wyt ti i eneinio Jehu fab Nimshi yn frenin ar Israel. Ac Eliseis i gymryd dyledi fel proffwyd. A dwi'n caru hyn, mae'n mynd ymlaen i ddeud hyn tydi. O, a gyda llaw. Gyda llaw. Mae gen i 7,000 o bobl yn Israel sydd heb fynd ar ei gliniau i addoli Baal a chysanu'r elw. Chdi o ti'n meddwl mai ti yw'r unig un? Ti'n cwyno i fi di'r unig un na. Gyda 7,000 o bobl eraill. Mae gan Duw gynllun yn doedd. Mae gan Duw gynllun, nid Elias oedd yr unig un. 7,000 o bobl eraill yn Israel oedd wedi aros yn ffyddlon. Mae Elias, mae'n mynd ymlaen, mae'n eneinio Jehu, mae'n dinistrio tu Ahab a Jezebel, a tynnu'r allorau Baal i lawr i gyd. Mae hefyd yn eneinio proffwyd Eliseis i gario ymlaen ar gwaith. Mae Duw wastad efo cynllun yn tydi. Mae gen fo gynllun i bob un ohono ni yn does. Mae gen fo gynllun i bob un ohono ni. Ydyn ni'n fodlon, sgwn i, i adael i Dduw weithredu'r gynllunau ynddo ni. Ydyn ni'n dueddol o roi Duw falle mewn bocs, ynde? A tynnu o allan o'r bocs, ne? Unwaith yr wythnos. A rhoi yn ôl yn y bocs erbyn dydd Llun. Ydyn ni'n dueddol o anghofio amdano ac anghofio
A mae cynlluniau sydd gynno fo ar ein cyfer ni. Be mae'n medru gwneud yn ein bywydau ni ac yn ein bywydau pobl eraill. Os da ni'n gadael iddo fo ynde. Na i orffen efo hyn. Ar ôl i Iesu atgyfodi, chi'n cofio'r hanes, mae o'n ymddangos i disgyblion eto, yn tydi yma Ioan penod 21. A chi'n cofio oedd Peder, Simon Peder yn dod, oedd o wedi gwadu Crist tair gwaith yn dod. A mae Iesu'n gofyn i Peder tair gwaith. Simon fab Ioan, wyt ti'n fy ngharu? A dw erbyn yna. Mae Iesu'n deud wrtho, gofala am fy nefyd. I Peder fethu'r arglwydd, mae Iesu yn ei siarsio fo efo'r gwaith yma i ofalu am ei bobl yn tydi. Mae'r un peth yn wir rwan yn tydi. Mae Iesu am mynd i fod yn rhan o'i gynllun mawr. Mae wedi rhoi gwaith i ni'n do o fod yn halen ac yn oleuni. Mae wedi rhoi gwaith yna yn nwylo pobl gwan, pobl eiddiw fel ni yn do. Pobl sydd falle yn naturiol eisiau rhedeg i ffwrdd neu cuddio yn yr ogofau bychin ni. Mae eisiau ni fod yn ffyddlon, tydi, ac i fyddhau iddo, i weithio drosto, i drystio yno fo, ac i ddibynnu'n llwyr ar ei nerth o, mwyn i'r nerth hwnnw gael ei bellweithio yn ein gwendid ni. Ac wrth gwrs di'r arglwydd ddim am i ni boeni, nac di. Dio ddim am i ni boeni ac ofni. Mae'r arglwydd Iesu'n deud hwn, heddwch, dyna dwi'n ei rhoi yn rhodd i chi, meddwl fo. Yr heddwch go iawn sydd gen i a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd ar byd. Peidiwch gynhyrfu. Peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Mae'n orchymyn. Mae'n orchymyn gan yr arglwydd Iesu Grist yn tydi. Peidiwch ag ofni. Ydyn ni'n barod i guddio yn yr arglwydd, yn lle cuddio oddi wrtho falle, i drystio yno fo, i ymddiried yno fo'n llwyr. Gadewch i ni roi'n hunain iddo, ac i ddibynnu nid ar ein nerth yn hunain, ond ar ein nerth o. Gawn ni'r emyn ola. O'r yma 5, 5, 8. 5, 5, 8. Mae'r sbectol wedi dal hefyd, dwi'n falch o ddeud. Mae'n beth da. Cydlawen hawn, cyfododd Crist o'i fedd, ac ar ein deiar torodd gwawr o hedd. I'r lan y daeth, ac ni all farw mwy. Mae heddiw'n harddach am ei farwol glwy, mae anfarwoldeb yn ei wyneb ef, ac yn ei law awdurdod uchaf nef. Cydlawen hawn, y mae ni'n ei waith i gofio i achos, drwy y ddeiar faith. Ac wedi byw i brofi'r gallu'r groes, pan weld ei anwyl wedd ar ddiwedd oes. Mewn gwynfyd pyr cawn ganu iddo ef, a diolch deiar, fydd yn llanw'r nef. 5, 5, 8.
Gadewch i ni gloi'r gwasanaeth bore yma trwy ddeud y fendith efo'n gilydd. Gras i'n hadwyd, Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbrydlen, a fydd y gyda chi oll, yr awr hon, hyd byth. Amen.